¿Qué más? Aquí estamos viendo la modificación nuevamente de los trinquetes. Un seguidor nos sugirió poner la argolla de un llavero, esas que sujetan las llaves. Entonces pues vamos a poner la prueba a ver si todo casa. Y pues aquí estamos viendo el llavero, vamos a cortarlo y lo vamos a poner en los trinquetes. Y como dice nuestro seguidor, efectivamente sí funcionó. Aquí están los dos, el antes y el después. Y aquí lo estamos instalando. Y vea cómo va a sonar ese tema del trinquete. Ahí le dejamos el video para que lo vean, lo analicen y compartan esta información, no se queden con ella. Regálenos un buen like. Recuerden que somos GPV Club y estamos ubicados en Acacias Meta. Chao, chao.